أستغفر الله العظيم بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول وسرا ظاهرا وباطنا وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته، ثم إلى روح شيخنا Haji Muhammad Sya'rani Arif, wa Syekhina Haji Muhammad Sarwani bin Haji Abdan, wa Syekhina Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim, wa yahfazuna bi jahihim fid din wad dunya wal akhirah. Lahumul Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في دينه من اصطفاه من العلماء، يهتدي بهم كل ضال في حلك الظلام والجهلاء، واختار منهم الزهاد والحكماء والكرماء، وفضل منهم العارفين بالله والصفات والأسماء، ورزقهم لذة المحبة، وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد سيد المرسلين وإمام المهتدين وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه السادة الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال سفيان بن عيينة رضي الله عنه عند ذكر الصالحين: تنزيل الرحمات. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن ذلك من الشاهدين. أما بعد. Alhamdulillah, kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita dapat berkumpul bersama-sama di majelis yang mubarak ini, sama-sama memperingati haul guru kita bersama, yaitu Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Mudah-mudahan kehadiran kita di sini, Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan rahmatnya yang banyak, dimasukkannya kita sekalian di dalam golongan hamba-hambanya yang takwa, mendapat berkat waliullah dan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Dan adalah guru kita bersama Alimul Allamah Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Beliau dilahirkan 27 Muharram 1361 Hijriah, bersamaan dengan 11 Februari 1942 Miladiah di Kampung Tunggulirang Seberang masa penjajahan Jepang. Karena menurut uma sidin, waktu aku, jar sidin, minta pendapat, nak ai, lawan Habib Basiri. Lalu kan dimapa, Bib, negeri kita, Jepang sudah masuk tahun 42 itu membom jembatan Sudimampir. Lalu ujar Habib, ikam bukah haja ka Tunggulirang, kada usah diam di karaton, karena dunia kita kasasiur tarabangan, kalalapon pecah. Ya, pesawat naik, pesawat Jepang membom pulang, karena Habib Basiri itu cara papender sidin banyak perlu diartiakan, sidin bapander bamantik. Maka pada waktu itu, ujar uma sidin, kadada pilihan melainkan ka Tunggulirang Seberang. Di Tunggulirang pada masa itu hidup seorang aulia Allah yang bernama Haji Abdurrahman, bagalar Tuan Jiadu, tu kai guru Haji Badarudin. Karena sidin diam di kampung Tunggul Irang itu, berapa kali Belanda handak masuk, panglihatnya hutan kada jadi. Dan Jepang pun handak masuk, panglihatnya hutan. Lalu kampung itu kada pernah dimasuki oleh Belanda dan Jepang karena berkat waliullah. Karena bila ada di kampung tu seorang waliullah nang hidup, dengan berkat sidin itu kampung itu terpelihara daripada bala dan bencana. Karena bahari amunnya kada wali, urangnya urang nang solih-solih diam di kampung, dengan bacaan-bacaan hizib dan bacaan sidin itu terpelihara kampung daripada bala. Lamun zaman kita wahini nang maminta bala banyak, tabanyak nang maminta bala pada nang manahan bala. Turun aja kita tapada rumah, dosa ta sudah digawi. Bahari duduk aja di muka rumah sajam belum ada urang lewat. Mun wahini 5 menit banyak urang nang lewat. Datang pulang kana kawan, apa habar, duduk marumpi sampai tangah hari. Habis kada jadi laki makan iwak buruk. Padang ka pasar aja hanyar, banyak gawi kita itu nang tatinggal. Oleh sebab itu, ujar urang bahari, jar Abdullah Al-Haddad dalam riwayat hidup sidin dan di dalam buku sidin itu, apabila sudah umur 40, apalagi 50, tunggal dikitan urusan dunia itu dikurangi, bukan ditinggalakan, kada, dikurangi banar aja. Maka saruan tepat waktu, handak bakumpulan tepat waktu, buliknya pun tepat waktu. Ini kan nang umpat pangajian, buliknya parak magrib, kan. Kadang-kadang bila umpat pangajian malam, parak tangah malam buliknya, tadapat kawan pian singgah bapander daur, kai kasian, han, uma jar kai, ku bacaakan Yasin basungsang sudah jua kada sing bulikan nini, han. Sanonohan kana bulik jua bamamai pulang lawan laki, uma kasian laki. Kada kawa ai kai ai, aku talambat. Tiwas ikam jua. Nah, jar kai, ayu ai sudah, bahagianku tu jar kai. Cuma untung jua kai pulang sabar. Sebab amunnya kada sabar jar kai, daur jua pulang nini, han, 3 bulan guring badarap aja. Daur jua kalu kai tu. Dan adalah kehidupan beliau meskipun kehidupan ekonomi keluarga dalam keadaan kurang. Sebab itu, ujar uma sidin waktu Anang ni lahir, sanyambat guru tu, Anang, jangan sin nukarakan nang susu, susu kadada urang bajual karena urang perang, makan aja kadada urang bajual baras, seadanya. Aku tawakal aja sin, nak handak hidup, hidup, anakku ni handak mati, mati, kadada lagi ikhtiar, haur urang batembak aja. Nah. Karena di dalam seseorang nang hidup dalam kekurangan, di situlah timbul keyakinan. Kita tahidup kurang, makanya ujar arwah Guru Saman Mulia, unda nang imbaian mangaji sin di Mekah, urang Kalimantan Selatan ni labih 40, nang jadi bujur 15 saja. Itu pun nang 15 itu dari golongan nang ekonomi lemah. Golongan nang ekonomi cagat, nang nyaman, imbahnya bulik badagangnya. Nyebabnya ada nang ekonomi lemah ni bujur-bujur menuntut, lamun kada alim kada bulik. Makanya bila urang itu dalam kadada, ilmu itu capat barikit. Ujar almarhum Guru Zaini, aku handak menukar kitab tu kadada duit kam bahari. Mainjam lawan Guru Hudari. Aku hapal, alhamdulillah, sampai ka wahini barikit hapalan itu. Nah, itu hikmatnya nang kada kawa menukar kitab. Nang nukar kitab, kitabnya ada, nyaman membaca. Sabigi hurup kada barikit. Nah, itu hikmatnya urang nang kadada dalam mangaji, jar sidin. Makanya lamun mangaji sin handak nang nyaman, kada usah mangaji. Mengaji itu penuh dengan liku-liku hidup, dengan kesusahan nang dihadapi, mau jadi alim. Kan? Ujar papatah di alam pewayangan, urang mangaji ini nya bagaikan karakap tumbuh di batu, hidup segan mati tak mau. Itu bubuhan di alam pewayangan nang kaya itu. Lamun kada marasai dulu susah, kada kawa mangaji. Tapi lamunnya sudah alim, anyar pondokan aja Guru Fahmi ai bamarah dua urang, urang manolak. Napa gawiannya? Pondokan bah, jar bininya hambar ndak. Ngapa nang dimakan? Nah, tapi munnya sudah alim pang, masya Allah, kada kabutuhan. Namun alim. Dan dalam usia lebih kurang 7 tahun, beliau sudah mulai belajar di Madrasah Kampung Karaton Martapura selama 2 tahun. Kemudian beliau meneruskan ke Madrasah Darussalam sampai tamat dan kada pernah di sekolah SR bahari, kadada SD, tetap sekolah madrasah. Karena bahari SR nitu urang-urangnya aja nang masuk, kecuali daripada golongan pegawai itu bahari ta. Nang lainnya itu di madrasah aja, tapi madrasah malajari ilmu nang lebih pada pelajaran SD. Karena pasantren ini mulai zaman Belanda. Dan kaluaran pasantren itu, itulah nang maisii nang pintar-pintar limbah kita merdeka, nang membuat Pancasila, urangnya alim-alim, urang pondok. Nang bahari pejuang-pejuang bahari, urang pondok. Nang pungkalanya banar Datu Kalampayan, urang pondok. Tapi Datu Kalampayan itu bisi ilmu akhirat dan ilmu dunia. Ilmu pertanian menguasai sidin, ilmu perbintangan, ilmu falak, irigasi. Makanya Sungai Tuan, nah, itu tabukan sidin. Sidin manabuk siang, bubuhan jin malam, tuntung lakas. Sikap. Lalu sidin pangajian ilmu dunia menguasai, ilmu akhirat pun menguasai. Kalau urang nang alim dalam agama, ilmu umum tu mudah. Dikaji tu mudah. Karena sudah cerdas tadahulu. Dan Alimul Allamah Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, di tingkat ibtidaiyah Karaton, Guru Muhammad Zaini Umar, Guru Abdul Muiz, ini guru sidin wara pulang urangnya. Luar biasa guru-guru sidin, aku sempat tadapat lawan sidin ni. Dan di guru di ibtidaiyah Guru Sulaiman dan Guru Abdul Hamid Husin. Guru Abdul Hamid Husin ni bahari kursus bahasa Inggris, tembel lawan bubuhanku, sidin tuha, mau aja sidin belajar. Jangan apa bah pian belajar umpat ulun kakanakan bahasa Inggris. Kada macam itu pang, jar sidin. Amun kita nih handak ke Australia, di Australia tu ada seorang aulia Allah Ta'ala, bahasa Kalua lah aku, jar sidin. Bahasa Inggris kalau, nah itu jadi aku belajar, jar sidin. Makanya Guru Abdul Hamid Husin ini cara sidin nyusun khotbah tu bagus kata-katanya. Nah, ini bila urang nang mubalig itu banyak bisi kata-kata dan perbandingan. Nah, kada musti bahasa Banjar aja nang bisa. Lalu perbandingan bahasa tu banyak, dan tiap kampung itu cara bahasa urang tu kada sama. Aku bisa bahari di Jawa nukar pala, handak manasak nasi samin, disumpahinya lih urang Maduranya. Lah apa sampian niki wang gandeng, gagilaan kah pian, jaku kurang ajar banar ini. Jaku aku urang Banjar, ini nah bandanya nah. Iku asmanipun polo. Jaku pala tu napa? Pala tu kamaluan lalakian, han bebeda. Coba takuni buhan Madura, han, sama arwah Guru Jahri. Aku jar sidin di Sampit nak ai maajar di Samuda. Aku ni kada tahu bahasa urang. Ada bebinian jar sidin bisi toko. Loh, toko ikam tu mau aku sewa, guru lanji kurang ajar. Nah, apa jaku, tasalah kah aku ni? Maaflah, aku urang datang di Martapura, jar sidin. Sakalinya bahasa Samuda, toko nitu kamaluan bebinian. Urang nang badagang ni babinian datang tuan guru handak manyewa ni mapa ini. Kan salah makna. Han, kali bila salah makna ni ngalih. Han, sama nini membaca di Pagada butuh pinjaman ja. Nah, ya nang daur tah. Kiamat sudah jar nini, napa ja kai nang diinjamakan, bariakan haja ja kai. Kan lain makna, hanya tahu apa. Makanya bila urang nang maajar tu musti banyak diisi bahasa. Aku bahari diisi marina. Diundang urang sidin di Pangarun Madura ja, bacaramah bahasa Madura sidin. Diundang urang di Pagatan bahasa Bugis. Banyak sama arwah Guru Haji Sanusi tah, bahasa Gorontalo bisa, bahasa Madura, bahasa Jawa. Jadi bila banyak diisi bahasa tu komunikasi tu nyaman. Apalagi wahini kan. Jadi kada heran kalau tuan guru tu pintar bahasa Inggris kan papa. Memang dakwah kita wahini banyak memakai bahasa asing. Di Thailand tah urang di pasar bahasa Inggris. Aku bisa bajalan di pasar, duduk, tadapat urangnya bajual emas. Jaku urang mana sidin nih? Mbah bapadah bahasa Inggris sidin. Nah, jaku habis modal aku manderi sidin nih. Mbah dipenderi, Pak Haji pian urang mana? Ah, ikam Banjar ah, jar sidin. Inggih, jar urang Banjar. Ai duduk dulu, jar sidin. Nyurungi banyu sidin. Urang mana pian? Aku ni, jar sidin, asalnya urang Tambilahan. Lalu aku bahijrah. Bahijrahnya, jar sidin, aku kada langsung ka Patani sini. Aku di Kedah. Kedah tu kan satanah. Lalu aku langsung ka sini, tapi lawas sudah, kada bisa bulik lagi. Jar urang di mana pian? Aku, jar sidin, tumuakan banyu di Nagara. Nah, mulai datang aku, jar sidin, ka Thailand ni manyudai. Nah, ini kada hilang jar urang bahasa sidin, dasar bujur urang Nagara. Nah. Karena tiap bahasa tu cara penuturannya berbeda. Dan beliau belajar dengan Guru Mahalli bin Abdul Qadir. Guru Mahalli ini guru oleh Guru Zaini. Guru Zaini alim mengaji lawan Guru Zaini. Nah, daripada tawadunya sidin tah. Dan Guru Muhammad Zain dan Guru Rafi'i. Guru Rafi'i ini ading Guru Ramli. Umpat jua mengaji lawan Guru Zaini. Dan Guru Sahran. Guru Sahran ni tuha ulama bahari. Di mana aja urang maundang, jarang kada hadir, tatap sidin manunaiakan hajat urang. Malam kah, tatap sidin datang. Dan di tingkat sanawiyah dan aliyah, Guru Husin Dahlan dan Guru Salman Yusuf. Dan Alimul Fadil Haji Sya'rani Arif, ini bidang tajwid dan hadis. Dan Alimul Fadil Guru Haji Husin Qadri. Nah, Guru Haji Husin Qadri ini urangnya alim, wara, zuhud. Dan Alimul Fadil Haji Salim Ma'ruf ni abahnya bupati, abahnya Guru Halil. Dan marina sidin sorong Haji Saman Mulia dan Alimul Fadil Haji Salman Jalil. Ini marinaku nini. Alim sidin ni muhaddisin. Guru Zaini belajar hadis di situ, mantik, balaghah, faraid, dan ahli falak. Guru Zaini sudah alim, mangaji lawan Guru Saman, lalu diserahkan Guru Saman lawan Guru Zaini mangaji sampai akhir umur. Guru Zaini itu didikan sidin, han, urang bahari, karena tawadunya di bidang ilmu, walaupun gurunya anum, ilmunya dalam, mangaji nang tuha lawan nang anum tanda tawadu, maamalkan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man tawadha'a rafa'ahullah." Barang siapa nang tawadu, Allah Ta'ala maangkat darajatnya. Dan beliau mengaji di bidang tajwid, makanya Guru Zaini itu bagus suara, kan. Nikmat Allah Ta'ala tu banyak lawan sidin. Urangnya alim ganal, wali, bagus suara, baik rupa, harta banyak, bini banyak. Han, itu untungnya. Banyak aja kalau urang nang sugih, sikung aja bini. Ada jua nang gurunya kada pambinian, ada jua. Ya kalo, Mi? Guru Haji nang Ramli tu. Sin sikung aja. Waktu kuelangi, napa pian jar, unda sikung aja sin bini, tapi bini unda ni unggul, anak 16. Nah. Timbai tali salawar jadi. 16 anak, bini sikung aja han. Kalu pang kena basunyi kawin balih ngaran kada. Ini ada jua kai nang kawin balih ngaran. Tuhuk urang mancari, Sabri balih Dahlan. Ini ada urang mancari urang kan. Sampat aja. Ngaran urang handak babini tak ada aja jalannya. Cuma ujar urang bahari, urang nang banyak bini itu bamodal tuli. Modal tuli. Jadi bini bamamai. Ha, jar kai. Napa jar nang bini, kai? Mandangarkah aku bamamai? Kada, jar kai. Aku tuli, ampih nini bamamai. Han, barakat tuli ya Allah. Ada aja barakatnya urang tuli nih. Ada aja. Dan beliau maambil ilmu tajwid dengan Alimul Fadil Haji Syahrani dan Al-Qari Haji Nasrun Tahir. Sampat aku mangaji dua sidin, Haji Nasrun membaca tafsir bahari. Dan Alimul Fadil Haji Muhammad Aini Kandangan. Dan guru khusus bidang tasawuf dan suluk, yaitu Alimul Allamah Haji Syarwani Abdan dan Kiai Falak Bogor. Ini Kiai Falak diserahakan Guru Zaini ke situ, dibari sidin selempang dunia sufi. Nah, ini selempangnya nang hijau dipakai sidin. Ini Syekh Zaini, Syekh Sufi. Artinya memimpin di dalam ilmu tasawuf. Kan baturang ada bagiannya. Amun kita wahini selempang hijau nukar di pasar sudah. Itu sadah ampunnya. Selempang hijau tu syiarnya sadah. Aku betakun lawan guruku bahari Habib Ja'far. Untuk apa, Bib? Kada samuaan sayyid nang dapat ijazah selempang hijau. Itu musti urang nang luar biasa ilmunya, nang sudah al-alimul allamah al-arif billah. Kada sembarang. Lalu kena ada habaib mamakai nitu. Tabalujur inya nukar di pasar banar. Kada nang marga wilayah pang, wilayah lucut ikam. Almarhum Habib Soleh Tanggul, kaya mapa keramat sidin, luar biasa ilmunya, sohibul karamah, wali pulang. Dapat izin salempang nitu lawan Habib Abu Bakar Garsek, guru sidin. Kada dipakai sidin sabaran kalian acara, kacuali kena sidin baca doa hanyar dipakai. Ada nang wani betakun, kaya mapa, Bib? Aku dibari izin oleh guruku acara-acara tertentu aja mamakai, bukan saban kalian. Kan ada aturannya, kada sembarang pakai. Dan beliau mengambil suluk dengan Alimul Allamah Al-Qutub Said Muhammad Amin Qutbi. Belajar di situ. Dan sanad berbagai bidang ilmu dan tarekat diterima dari Al-Arif Billah Syekh Muhammad Amin Qutbi dan Alimul Allamah Al-Qutub Sayyid Abdul Qadir Albar dan Sayyid Muhammad Alawi Maliki dan Syekh Hasan Masyad dan Syekh Yasin Padang. Syekh Yasin Padang ini banyak bisi sanad. Di situ Tuan Guru Haji Arpan Adu. Ami Arpan yang maambil sanad banyak di situ karena Ami Arpan tu wudu batal. Kada, unda bawudu dulu, jar sidin, unda istiharah damini kah behara di rumah kah. Wah, kadada ilmunya. Ini sih mun kadada hubungan ke situ, heraakan damini kah, kena bulik ka Banjar kah. Nah, kada kawa guru umpat ulun, nyaman ulun umpat tetap behera di lurung. Daripada apa? Supaya semua gawian itu atas izin Allah. Sidin, telitinya sidin, namun kita salah lah ilmu tu kada, bujur kita kada kawa manggawi. Pada aja kita kada kawa manggawi, ampun sidin kawa manggawi. Lamun urang kawa manggawi, kita kada, kita baparak lawan nang kawa manggawi, tabarukan maambil barkah. Supaya kita dinilai oleh Allah Ta'ala kena di akhirat mandapat ilmu sama lawan sidin nitu. Kan asal hokon maambil barkat aja, jangan maambil batuknya lawan guru, maambil barkat, ilmunya nang diambil. Dan beliau maambil lawan Kiai Falak dan Syekh Ismail Yamani. Lalu guru pertama bidang rohani Alimul Allamah Ali Junaidi Berau bin Alimul Fadil Qadhi Haji Muhammad Amin bin Mufti Jamaluddin bin Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari ini, Datu Ali ini salah satu buyut Datu Kalampayan nang lawas mangaji labih pada Datu. Datu Kalampayan mangaji di Makkah 35 tahun, Datu Ali Junaid 60 tahun. Sidin mati labih 100 umur. Dan di mana sidin maajar, di situ sidin babini. Itu padil sidin. Banyak sidin bisi bini. Di Makkah bakawin dua orang Iskandariah. Ada bisi anak Hasan Junaid tukang hibur raja. Anak nang kadua Abdul Ghani, maka kita wahini Kapolri, maka di Indonesia jenderal polisi. Orang bapangkat samuaan anak sidin. Itu bini nang di Iskandariah. Imbah bulik ka Banjar, bahari mangganti Mufti Jamaluddin meninggal, sidin masih hidup sampat jadi mufti, lalu dipinta di Berau sampai akhir umur. Biasa urang Sakumpul, urang Martapura banyak ka Berau, itu haul sidin bulan Sawal. Sidin ni terkenal 15 tahun di Mekah, 15 tahun di Madinah, 30 tahun di Maghrabi balajar ilmu wapak. Kan betul urang bahari, pastilah membuang waktu. Dan beliau ini maambil di situ, mendapati jar arwah guru waktu tu Haji Irsad manyusun kitab ini, cetakan ini salinan Haji Irsad langsung. Lamun manakib Syekh Saman kita kada terdapat lawan Syekh Saman, ngalih mengesahakan. Lamun ampun Guru Zaini sudah tuntung sama dibaca di hadapan sidin. Baca, ya sidin, Irsad baca. Ini bujurakan sate, ini bujurakan, bujurakan. Lamun ikam handak batakun hal aku lagi halus, aku kada tahu. Takun mama sih, mama sidin masih hidup. Lalu mama sidin nang bakisah. Lamun batakun hal aku mangaji, aku kawa aja mengisahkan. Jadi manakib Guru Zaini lebih mudah dibaca karena kita sazaman. Lamun manakib Datu Kalampayan kita kada sazaman. Manakib Syekh Abdul Qadir Jailani kada sazaman. Manakib Syekh Saman kita kada sazaman. Lalu tangalih sedikit salang meitihi sejarah. Lamun ampun guru, guru-guru sidin jelas dan ilmu sidin jelas, dan terakhir daripada manakib ini sidin mengesahakan perjalanan sidin mulai mangaji sampai mendapat derajat wasil. Dikesahakan sidin. Bahari, jar sidin, aku aja, jar sidin, kula ai, sidin nyambat aku kula. Nya tuha sidin 10 tahun. Aku bahari, jar sidin, lewat, jar sidin, lawan babinian diludahi babinian. Aku betunduk aja, mana bagundul, jar sidin, mana kada dipapander, nya ada dibaca. Mana mutalaah aja, bapender kada, jar sidin, baduit kada. Diludahi babinian, jar sidin. Wahini ada nang banazar, nah, aku minta kawini kam, jar sidin. Ha. Inya alim, wali, sugih pulang. Duit triliun bisi. Anak sidin aja 400 miliar tinggali sidin. Ada nang wani batakun lawan sidin. Guru, ya, apa, jar sidin. Urang babini banyak tu syaratnya apa? Nah, jadi mun batakun lawan aku, mun syarat bacaan kadada. Syaratnya ikam handak babini banyak, banyak-banyak duit, jar sidin. Nah, jadi berapa aja bini minta ada, dan kada tautang. Kada ngalih jar sidin ilmunya, azimat Jepang aja. Alphard dua buah bisi. Kada ngalih jar sidin. Cuma ada pulang nang batakun, kada nitu pang guru ai, nang aman. Kada bakalahian. Ini lamun madu, madu wanyi dibawa ka rumah kada papa. Lamun madu asli bakalahian. Ini nang rame ka sarumah. Kadada jua pang jar sidin, cuma nang kabanyakan bila urang itu jar sidin babini sikung, itu wajar. Babini dua, wajar-wajar. Babini katiga, hanyar balajar. Babini ampat, tanda urang Banjar. Hati-hati bos batu bara tu urang Banjar ampat, ampat bini. Inya hobi. Ayu ai. Mun kada hobi jangan ya, jangan. Jangan dicoba-coba. Tuguli nang ada aja. Mun ada mesin masih kuat aja. Mesin nang Yanmar jangan dumping. Mun nang dasar Yanmar, timbai tali salawar gin jadi. Dan Alimul Alamah Haji Syarwani Abdan, beliau maambil urusan rohani. Kemudian Alimul Alamah Haji Syarwani Abdan menyerahkan kepada Ki Falak Bogor. Ki Falak ni Raden, lawas di Mekah sidin maajar, minantu sidin tu urang Banjar, almarhum Haji Asmuni, aku nyambat Julak Muni, bakubur di batis sidin. Bini Julak Muni ini cucu Ki Falak. Sidin ini tarmasuk Julak Muni ini urang nang sugih lawan harta, sugih lawan bini, labih 40 bini sidin. Jar urang kada muyak lah Julak, kada usah dituruti, jangan, jar sidin. Anu, ilmunya kadada jua, nah, jar sidin babini banyak nih, cuma kulluhum waluh, nangapa aja jadi waluh. Kada usah diumpati, imbah pais waluh jua lah, pais waluh ngarannya. Lamun jadi hompap pang, hompap waluh, ya waluh jua. Kada usah diumpati, jar sidin. Coba lihati gin urang-urang nang babini banyak tah, anu di hari tuhanya uyuh jua, jar sidin. Maurus bini, maurus anak. Padahal sidin ini tamasuk urang nang sugih lagi anum. Taimbai di kereta api aja tatakuni sidin, "Ikam apa?" jar sidin, "Balu kah? Bujang kah?" "Baranakan ulun balu." Dianjurakan sidin ka rumah, dikawini sidin. Padah dua nang abah, daur nang bini ta. Bediam, "Jaka napa pian dimamai bini ta kada manyahuti?" "Tadahawa aku bujur," jar sidin. "Tadahawa aku bujur," sidin bediam ai sidin. Lamun dijawab, jar sidin, ada aksi, ada reaksi. Lamun kada dijawab, inya muyak, ampih inya bamamai. Itu cara babinian, jar sidin, apalagi mun tuli tadahulu, nyaman banar. Diulahakan sidin rumah, modali sidin, lapas sidin. Urangnya baduit. Jadi dakwah sidin tu lewat babini banyak. Bagus aja mah ada duitnya. Tapi mudah-mudahan laki pian barataan, ibu-ibu, jujur dan kada mamaduakan lawan pian. Insya Allah haragu bujur-bujur laki. Dan Kiai Falak menyerahkan, Kiai Falak seterusnya kepada Alimul Alamah Arif Billah Syed Muhammad Amin Qutbi, kemudian Syed Amin Qutbi menyerahkan kepada Datu Kalampayan Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Daripada Datu Kalampayan gurunya, lewat gurunya, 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 sampai kepada hadrat Rasul, langsung dipimpin oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam menurut tingkatan guru, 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 sampai ke hadrat Rasul dengan sanad yang muttasil. Itu cara orang mengaji. Kada mau pang langsung pang, kita aja langsung aja lawan Nabi. Babila kita badapat Nabi, bamimpi aja kada bisa. Handak langsung ilmu ka Nabi lah, lewat guru dulu, daripada gurunya dengan sanad muttasil, gurunya, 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 sampai kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu tingkatan ilmu. Atas petunjuk Alimul Alamah Ali Junaidi, dianjurkan beliau belajar kepada Alim Fadil Haji Muhammad Gadung bin Alimul Fadil Haji Salman Farsi bin Alimul Fadil Qadhi Haji Mahmud bin Asiah bin Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari mengenai masalah Nur Muhammad. Nah, ini ilmu khusus. Balajar, walaupun pada waktu itu Guru Sarwani masih sigar, Guru Seman masih sigar, tapi Tuan Guru Gadung des tuha. Lalu ka situ badulu itu tingkatan ilmu, nang masih ada nang tuha maajar, nang tuha aja dulu. Karena nang tuha wafat, turun-turun sampai nang anum nini batuha. Kan, jadi kita saban hari nini tuha, alhamdulillah pian barataan di sini awit tuha. Awit tuha tu ibu-ibu panjang umur. Lamun awit anum pian kena lari pagi hari Minggu salawar handap umur 70. Nah, itu awit, itu awit muda nitu. Kan umur 70 salawar handap. Lari pagi, kasihan nang malihat kamingkirian, nang malihat nang kasihan. Maka dengan demikian antara guru beliau tentang Nur Muhammad, antara lain Guru Haji Muhammad Gadung ini di dalam silsilah cara sidin balajar itu, datang aku jar sidin tu kada dilajari, dudukan banar aja, karena datangnya Guru Gadung itu sudah wasil, paham ilmu itu, dan beliau maamalakan bujur-bujur ilmunya sampai wasil. Dites banar aja di situ oleh Tuan Guru Gadung, bah ini urang sudah bajalan jar sidin. Jadi melajari urang nang sudah bujur andakannya. Lamun mulai dasar ilmu itu lucut kita membaca. Apalagi gurunya pian matian wahini. Di mana ada di kampung guru umur 80 lagi. Di Sungai Tuan aja sikung aja lagi nang alim nang umur 80 ke atas. Tuan Guru Haji Masdar itu aja lagi di Martapura nang tuha lagi nang alim, Guru Muas, nang lain nang anum-anum aja. Dan salah satu karamat alimul allamah Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, ketika beliau masih tinggal di Keraton, setelah selesai beliau itu pengajian, lalu ada nang minta banyu bahari lawan sidin, "Guru, ulun minta banyu asan bini ulun mangidam." Ganjil guru ai, handak makan dulu, handak mamakan rambutan, kadada musim rambutan. Iyalah, nah kasiannya lah, jar sidin. Badiri sidin, diambilakan sidin di jendela nah. Biar sabigi asa ada makanakan nih banyunya, minumakan, mudahan anak ikam cerdas, jar sidin. Maambil di jendela aja, aninya urang wali. Mun nang kita kada wali, ka belakang rumah maambil, kebonnya ada kan. Sama rambutan ya Allah, coba kita ada kebonnya di belakang. Dan pada suatu musim kemarau yang panjang, ini terjadi tahun 67 bahari, itu kemarau 11 bulan. Banyu di batang banyu itu belumut, baulat pulang banyunya. Pahumaan karing. Pada suatu musim kemarau yang panjang di mana hujan sudah lama tiada turun sehingga sumur karing, maka cemas masyarakat ketika itu, maharap hujan akan segera turun. Melihat yang demikian hal itu, banyak datang kepada beliau mohon minta agar hujan turun. Jadi datangan bahari, guru dimapa, pahumaan karing, sumur karing, mandi ka batang banyu, ya karing jua batang banyu. Sudah 11 bulan. Lalu ujar sidin, lamun kita sumbayang minta hujan, salang mangumpulakan urang, bahari bisa jua tahun 68 sampai 71 hujan 10 bulan sudah, itu almarhum Kiai Hamid Pasuruan, sidin turun. Imbahnya sidin turun, baamin sidin, balum habis lagi badoa, gelap langit, balum lagi urang bulikan, jimus hujan sarianan semalaman. Makbul doa sidin. Sidin turun waktu itu karena urang nang sumbahyang minta hujan ni disunatakan binatang-binatang peliharaan dibawa, dan sunat mambalik baju. Kan baju ibu-ibu yang dibalik jangan kutang. Salah balik kada, baju banar haja nang dibalik. Tanda kita tu bahajat lawan Tuhan. Maka pada waktu itu datang lawan guru, ini guru nah, sudah hujan kada sing turunan, dimapa, masyarakat sudah pusing. Maka ujar guru aja, kaluar sidin pada waktu itu ka muka rumah, di muka rumah sidin tu ada jambu air bahari. Nang habang itu, nang halus. Lawan pohon pisang, diguyang sidin, pohon pisang tu masuk sidin, insya Allah hujan, jar sidin. Hujan sarianan semalaman banjir. Kan kaitu ja. Hujan, jar sidin. Karena urang nang wali, apa bila inya minta kepada Allah, segera Allah Ta'ala mengabulakan. Lau aqsama 'alallah la abarrahu. Jikalonya meminta atas nama Allah, niscaya Allah itu barsagara mangabulakan doa urang nang wali. Allah Ta'ala barsayang, sangat sayang lawan sidinnya, lalu dikabulakan doanya, tamasuk kita maambil barkat barataan. Sama aja kalu goyangannya. Pohon pisang digoyang dengan niat minta hujan, hujan. Lamun kita pang goyang, samut gatal nang kaluar. Hanya ada hujan pang, hanya lain. Lain kalu gutakannya an, goyangannya lain, ilmunya lain. Mun manuruti pina sama aja pang. Maka dengan digoyang sidin pohon pisang itu langsung hujan. Ini berkat urang nang wali itu, Allah Ta'ala kasih lawan sidin, semua permintaan sidin itu dikabulakan. Adapun kita nang awam, Allah Ta'ala mambari kepada kita doa nang kabul itu kadang-kadang beluman lagi nang kabul menurut kehendak kita. Nabi Allah Daud tu berdoa sin behimat. Allah menjawab, "Ya Daud, turidu wa uridu wa la yakunu illa ma uridu." Wahai Daud, ikam berdoa, ikam bisi kahandak, aku pun bisi kahandak. Sakali-kali kahandak angkau itu kada pernah terjadi, ampun aku, jar Tuhan, nang terjadi. An, maka jar urang kita bahari, apa nang dikadarakan Tuhan aja. Karena Allah Ta'ala itu belum mengabulakan doa kita, ada hikmat. Karena Tuhan berfirman, "Aku," jar Tuhan, "belum mengabulakan permintaan hambaku si Anu bin Anu nang berdoa nitu. Aku tahirakan, aku sangat gembira dan mendengar doanya di kala tengah malam yang gelap gulita." Berdoa lawan Tuhan, Tuhan sayang kena dulu. Amun aku bari, jar Tuhan, wahini malam isuknya kada berdoa lagi, guring aja inya sudah dapat. Aku takhirakan supaya inya lebih takarub kepadaku. Nah, ada kalau hasilnya. Dan doanya, jar Tuhan, balum aku kabulakan. Kena dahulu. Kada di waktu itu dikabulakan, ditakhirakan. Hikmatnya napa? Beberapa banyak bala nang akan menimpanya dihindarakan Tuhan, diganti dengan kesehatan keafiatan. Nah, ada ja kalo hikmatnya. Bah, dapat duit sing banyakan, urangnya kana stroke. Nah, kada apa-apa jua. Urangnya kaya itu aja, cuma sigar, ka pangajian kawa, makan kawa pantang, jaring kada makannya aja, jaring mantah. Makan aja, an, daripada sehat, an, rahmat Tuhan kalo. An, jadi Allah Ta'ala itu menyuruh berdoa, "Ud'uni astajib lakum," ikam meminta lawan aku, aku kabulakan. Kabulnya menurut kehendak Allah, bukan kehendak kita. Lamun bertapatan lawan kehendak kita, kabul ngarannya. Hikmatnya napa? Bagi nang kada kabul, jangan putus asa. Bagi nang langsung kabul, jangan ada ujub dan riya. Ini sama-sama memelihara urusan nang di dalam. Karena lamunnya kita berdoa, "Ma, aku," jar, "hanyar semalaman aja bebacaan, langsung aja kabul." Dikhawatirakan timbul kena di hati kita ujub, jadi istidraj, lanjuran jadinya. Bagi nang balum kabul, uma aja aku, mun 2 tahun sudah berdoa kaya ini aja hidup. Kan, kalambu tu ti latat, udah aja. Mustaki banyak banar, aku teh habis sudah. Baluman kabul haja, tanang haja ja kai. Kan, kai umpat jua berdoa, aku ja kai sudah tuha, berdoa minta sugih, kai balum aja sugih. Ditakuni nang cucu, "Apa kai doa pian?" "Aku teh ja kai minta sugih, tampul aku hidup." Kada sing kabulan aja. Dengan hikmat Allah Ta'ala, cen doa kada kabul, nini tambah akrab. Han. Nini biasa menyambat kai hantu ujan. Karena kai ujan-ujan turun bedom. Lalu nini nyambat hantu ujan. Berdoa kai kada sing kabulan ja kai, cuma ada hikmatnya. Nini sayang menyambat yayang. Wah. Menyambat nang sudah hantu ujan, demi ni ja kai aku sudah tuha ni disambat bini yayang. Uma ja kai asa baganal baju. Kan ada aja hikmatnya. Kadang-kadang doa kita itu, Ibu ya, belum lagi dikabulakan Allah. Kehidupan laki bini itu nang asa ranggang jadi akrab, nang asa laki pangaramput ampih, babaju larus inya. Nah, itu berkat berdoa. Jangan lupa tatap berdoa. Doakan laki, mudah-mudahan dapat hidayah perlindungan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun laki tah sadar dapat perlindungan Tuhan, rane hidup. Ini kena nang laki pandusta, nang bini mayo, nah sama. Ini sakikira ujar urang wahini nang saiya sakata, saujud sanyawa dan sarahasia. Nah, itu urang hidup laki bini nang ngaran saiya sakata, lalu timbul istilah bahasa urang wahini harmonis, jangan haru-haru manangis. Lalu pun doa sugih baluman lagi. Kaya itu aja hidup. Hikmat Allah bagi urang nang berdoa itu dikabulakan ada hikmat, belum dikabulakan ada hikmat, bukan ditolak. Masanya banar aja balum. Jadi tugul aja berdoa. Kada wahini kena kadang-kadang doa kita kada tu, balum lagi kabul, anak nang menerima hasilnya. Berdoa mudahan lapang. Aku ja berdoa bahari mudahan, ya Allah, aku ti mudahan Tuhannya sugih. Sidin urang Hulu Sungai, jadi bahasa Banjar haja sidin berdoa. Sakalinya tu ti kada sugih, anakku beluman aku mati sugih hudah, jar sidin. Han, ada aja kalo hasilnya. Han. Kadang-kadang nang nini berdoa bahimat, kadada kabul aja. Kai waras banar. Biasa kai datang pukul 1 bejudi lagi kai. Damini kai lawan tasbih aja di rumah, nah, baca Quran kai. Ditakuni napa kai? Aku insaf ja kai, umur dah 70 parak dan pamutihan ja kai. Han, ada aja hikmatnya. Lalu dimapa kita nang awam nih? Ud'uni astajib lakum, mintalah jar Tuhan lawan aku, niscaya aku kabulakan. Tuguli badoa, hasilnya urusan Tuhan. Hak kita tatap meminta. Dan setengah daripada karamat Tuan Guru Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani pada waktu palaksanaan haul Syekh Muhammad Asad Al-Banjari nang ka-189. Kebetulan pada masa itu musim hujan hingga banjir, lalu bamasak kada kawa. Di mana tanah nang timbul kadada, masak banyak, kada bicara ratus lagi, paling sedikit 500 belek. Di mana maandak? Lalu datang sidin, dimapa guru? Diketek sidin bahari tiga kali banyu. Insya Allah turun ai. Baluman sidin bulik turun banyu tu. Isuk harinya karing, ujar urang bahari. Itu kata sapa air, inya sapa air, sidin menyapa banyu, api, imbah disapa api itu turun kada banjalar lagi, banjir mintu jua imbahnya disapa nitu turun banyu. Di mana nang kita kahandaki itu tanah tu timbul kembali, itu ada ilmunya bagi urang nang balajar. Dan ketika beliau sedang menghadiri selamatan dan kemudian disuguhi jamuan makanan oleh Sohibul Bait, maka tampak jamuan yang disuguhkan beliau itu kada habis. Ditakuni guru, "Sudahkah habis? Sudah aku makan kanyang," jar sidin. Lalu makanannya kada bauna, nang lain dapat maambil barkat. Nah, ini maambil barkat, tapi bisa jua terjadi bahari ulun saruan lawan sidin, dikira urang soko makanan tu sudah dimakan sidin dalam kamar, diandak dalam kamar. Tuan rumah lawan hadirin mengira ini sudah makan sidin, masuk sidin, makanannya habis. Jadi jar tuan rumah, "Mana?" Anu jar, urang maambil barkat, sakalinya gurunya balum lagi memakan. Makanan urang maambil barkat tadi pang. Paksa tuan rumah mencariakan. Karena karamat seorang wali itu bisa makanan nang sedikit jadi banyak. Karena pernah terjadi di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam, salah seorang sahabat menjamu Rasulullah, kambingnya sikung aja. Lalu bawa Rasulullah, "Wahai Rasulullah, sahabat pian nang pian sayangi." Dikiau sidin berataan. Ujar sidin, "Ikam menyuruh lawan aku sahabat nang kusayangi, aku sayang berataan." Dimapa jar tuan rumah? Rasul sallallahu alaihi wasallam duduk. Ayo, jar sidin, aku tukang kaut. Masuk sidin makanan sampai tuntung makanan ribuan sahabat kada bauna kambingnya. Nah, ini salah satu karamat nang diwarisi oleh wali-wali Allah. Pernah terjadi di Kalampayan waktu itu. Nang kada makan di masjid sabuahan, di rumah lagi enam buah rumah, makanannya sejidir aja. Iwaknya, lamun dimakan kikira orang 600 habis. Nang balum makan tu ada 3000 lagi. Jadi jar kanakan siapa wani jar maraki guru. Lalu jar Guru Salman Jali, kam wani nang mamenderi guru? Inggih jar. Apa sidin, sidin lamahan banar. Anu guru ai, banyak nang balum makan, nasinya sepanci aja. Oh iya kah, iih. Duduk sidin. Ulur piring sidin. Sidin duduk aja, kaut lakasi sidin. Kaut iwaknya lawan nasinya, terus, terus, sampai piringnya 3500 buah. Kada sing unaan makanan. Kada bauna. Imbah tuntung, itu bagian tuan guru sidin banyak di kamar balum makan, surungi. Pian pang guru, aku badudi aja, jar sidin. Tuntung sampai sidin lagi makan, sampai babagi-bagi di kulilingan jiran menjiran, ternyata masih balabihan barkat sidin nang tukang kaut. Nah, ini urang nang wali, dengan barkat sidin makanan nang sedikit pun jadi cukup. Jaku napa guru bacaannya? Amun bacaan Abah Anang Sa'rani, jar sidin bahari, bila urang bamasakan, makanannya sedikit, dimakan nang banyak. Wa ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Artinya hibak. Pas saja. Wa ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Artinya hibak. Pernah jua terjadi di Pasuruan, waktu tu almarhum Kiai Hamid masih hidup, urang bahaul Habib Ja'far bin Syekhon. Lebih 5000 lagi belum dapat nasinya, nasi kotak nang diparing, katumbu tu bagi. Dipadah urang do Kiai Hamid duduk sidin, bahari umpat Habib Ja'far Al-Muhdar duduk situ. Sampai habis, babagi semuaan, batuyuk lagi nasinya balabihan. Nang makan barapa? Wani Habib Ja'far batakun lawan Pak Kiai, jar. Gimana ini? Ah, itu sidin urusan Tuhan lah nang mencukupakan. Cuma kita meitihi banar aja. Diitihi jar sidin. Panci nitu dimusyahadahakan, han ada ilmunya ampun urang. Dimusyahadahkan sidin di panci nitu pahumaan kada mau habis. Sama Guru Zaini bah, itihi jar sidin makanannya nitu nang kada mau habis itu. Panci nang halus tu dimusyahadahkan lawan panci nang ganal. Berarti banyak kalu isinya. Lalu disurungakan masih banyak isinya pada tamu nang mamakan ini, ilmu seseorang tu kada sama. Sama urang mangkat motor, bahari aku ada bisi paranah marina, motor diangkat sidin, baisi ulin lawan baisi sirap. Lamun ikam sidin maitihi motor, tabahera ikam maangkat kada kawa. Imbah pian jua kanapa jadi kawa? Aku musyahadahakan ini mamotoran. Kawa kalu maangkat, nah, cucuk aja kalu lawan syariat mamotoran. Mun motor kada mancucuki lawan syariat. Jadi ilmu seseorang itu mencucuki keadaan, mencucuki dengan keyakinan seseorang itu. Dan setengah daripada pesan Alimul Alamah Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani yang sering disampaikan beliau, hendaklah jadi orang pemurah, jangan jadi orang nang bahil. Dan jangan tertipu dengan karamat, nang penting mangaji itu amalakan, jangan meitihi padilat nang dibaca. Ini padilat nang dibaca ini, ini anyar membaca kan. Nang penting baca, kena melihat bacaan, oh ini bacaan bila dibaca kai di rumah aja jadi tihang masigit. Nah, cocok ja aku membaca supaya kai jangan liar. Kada usah miti bacaannya. Bacaannya nitu padilatnya nyata aja. Bila dibaca bapahala, hasilnya terserah kepada Allah nang mangabulakannya. Hak kita sebagai hamba meminta. Dengan berkat waliullah, dan barkat syafaatnya Rasulullah, dan kita batawasul kepada Rasulullah, batawasul kepada wali-wali Allah, supaya permintaan doa-doa kita itu dikabulakan dengan syarat hati itu bersih. Bujur-bujur meminta itu hati bersih karena Allah, bukan karena sesuatu. Kalau pang kita minta pintu rejeki karena kita susah hidup, kada. Walaupun orang nang berkecukupan hidup tetap meminta rezeki lawan Tuhan, jangan orang minta nang kadada. Hidup nang kadada nitu di dalam perasaan. Kita melihat orang, kam kaya karung tah, diam tangah hutan, kita melihat susah, berumah kada, babaju kada, kada masuk angin sidin, kada garing sidin. Panglihat kita susah, pangrasaan sidin nyaman. Nah, kada sama. Jadi kita kada heran. Lalu urang nang panglihat itu nyaman, belum tentu jua nyaman. Nang kalihatan itu susah, belum tentu jua susah. Lalu istilahnya manusia nitu ibarat peribahasa, nang habang tu belum tentu manis. Lalu keadaan kita nang hidup di akhir zaman itu, manusia itu memandang, kita nang manyandang. Jadi paham-paham sorong aja, cari jalan keluar di mana nang terbaik. Nang penting di dalam kita hidup itu, badasarkan wasiat wali-wali Allah, apalagi kita menghadiri haul, tausiah di dalam haul, nasihat-nasihat nang di dalam haul, di dalam manakib itu menyadarkan diri kita mamarai umur sudah tuha. Lamun umur, tajar Abdullah Al-Haddad, sudah 40 ke atas, apalagi 50 ke atas, bukan membuang dunia, mengurangi dunia, dikurangi. Jadi ibarat nang handak bahurun-hurun, kurangi. Ini umur 65, tah malam dikira lawan tasbih, sakalinya menonton kemos. Kemos nang ditonton umur 65, kai pulang umur 70 dikira bawirid malam, sakalinya Itali nang ditonton sepak bola, batah malam sampai subuh. Dikurangi dalam urusan dunia itu, diisi dengan akhirat. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam hadis qudsinya, "Apabila umur hambaku," jar Tuhan, "sudah mencapai 60 atau 70, aku menyerukan kembali kepada tobat dan aku seruakan, baakrab-akrablah," jar Tuhan, "lawan aku." Karena masa umur sudah tuha. Sebagaimana doa Abdullah Al-Haddad sahibur ratib di dalam manakib sidin, "Wala taj'alid dunya," jangan Engkau jadiakan, ya Allah, dunia ini akbar hammina, wadah ulun bapingkut, inda kibari sinnina, umur ulun sudah masuk di hari tuha. Jadi ibu-ibu masuk hari tuha, banyaki bawirid aja. Amun urusan dunia ada aja nang mengurus anak ka cucu, julung aja ka situ, kita mangumandu aja lagi, kada mencaburi lagi, mengurangi pikiran dunia supaya kita kembali ke hadirat Allah dengan barasih daripada pikiran dunia. Inilah hikmah setengah daripadanya membaca manakib dan mahauli wali-wali. Ada urusan dunia dan akhirat, kabul segala hajat, husnul khatimah indal maut, dan masuk surga bi ghairi hisab. Ala hazihi niyat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma bima